E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Fruts! Savêso ce che e je chê ca? E je une letare che mi à mandade Desirée. E je lade cualchi dì a visitâ i paîs sot aghe dal Friûl. Jo ju ai simpri sintûts a nomenâ, ma no ai mai viodût nissun. Ce curiose che o soi! Mandi Daria, no vidavi la ore di contâti dut ce che o ai scuviert. In Friûl o vin paîs che a stan sot aghe. Al è sucedût par vie des dighis par produsi energjie idroeletriche, che a àn blocât il cors dai flums e formât lâts artificiâi. Il prin che o soi stade a visitâ al è tal lât di Redone, che al fâs part dal Parc des Dolomitis Furlanis e al è dongje di Tramonç Disore e Tramonç Disot. Ben, par jessi precîs, sot aghe a son trê borgadis: Movade, Fleur e Redone. Interessantis chestis robis. No vevi mai sintude une robe compagne. O ai fotografât par te lis cjasis che la corint e à lassât in pîts. Cuant che il nivel de aghe si sbasse, massime vie pal Istât, si viôt un paisaç une vore particolâr, magjic, o disarès. E je vere. A somein cjasis des sirenis. Cui sa, magari o rivarès a viodint une. Ancje tal lât di Sauris si cjate alc di simil. O soi stade propit îr. In pratiche, cuant che a àn fat sù la dighe dal Lumiei, la frazion di la Maine e je lade sot aghe e lis 15 fameis che a jerin a stâ li si son trasferidis plui a mont. O crodevi di cognossi avonde ben chest paîs. O soi stade cetantis voltis a Sauris, ma cheste propit no le savevi. Li a son restadis cuasi dome lis pavimentazions des cjasis, che si puedin viodi cuant che il nivel de aghe si sbasse, parcè che il rest des struturis lu à puartât vie la corint. Chi no sai se a puedin vivi lis sirenis, ma dal sigûr a àn cjatât un bon puest par stâ besteutis e plantis di aghe. Chescj paîs nus mostrin ancje la capacitât di adatament straordinarie de nature. L'ambient al è stât modificât, ma al continue a dâ acet a tantis formis di vite. Ti mostrarai altris foto cuant che o torni, mi tocje propit saludâti. Maman! Ben, amîs, come che si dîs, ogni mês si fâs la lune, ogni dì si impare une. Fasìn un zûc. Bundì fruts. La int e je lade a stâ di une altre bande, ma tai paîs sot aghe si son trasferîts altris abitants. Verifichìn. Provait a contâ trops bessuts che a son vignûts a stâ a Redone. O vês 8 seconts. Pronts? Vie! Jo o 'nt conti 10, ancje voaltris? Di là dai pes, cualchi volte si cjate ancje une besteute simpatiche come il gjambar di aghe dolce. Provait a cjatâlu in 5 seconts. Lu vêso cjatât? Ben fate! Dal sigûr, intun paîs come Redone, e je une stanzie ancje pal bisat. Savêso cuâl che al è? O vês 5 seconts di timp par cirîlu. Cjatât ancje lui? Benon! Tai lâts a vivin tantis besteutis diferentis. Provait a fâ câs la prossime volte che o lais a fâ une cjaminade cu la vuestre famee. Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Lis ocjis e il lôf. A jerin une volte trê ocjis che a vivevin intal sierai di une cjase contadine sul tacâ dal bosc, des bandis di Vergjenis. Ogni buinore a jerin usadis a lâ a passon pal bosc e une dì si cjatarin denant un lôf che a pene che lis viodè al tacà boton. Bundì, bielis ocjis, dulà laiso po? Al domandà. O lin a passon po, a rispuinderin in cor. Ben viodarês, al ribatè il lôf, che usgnot o vignarai a cirîus e o mangjarai la plui grande di voaltris. E dopo che al ve dit chest, al lè vie pal bosc. Sintint chês peraulis, aes trê ocjis si dreçarin lis plumis e a tacarin a zirâ ator ator fasint une grande confusion. Une e lè a bati intor di un arbul, une altre si inçopedà tai baraçs e la tierce e colà devant daûr. Tornadis in ca, la plui grande ur disè a chês altris dôs: Dividìnsi, voaltris tornait tal sierai, jo mi platarai di cualchi bande intal bosc. La ocje e cjapà il prin troi e si intivà intun marangon, che a viodile in chei stâts i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? Eh, no aio di vaî, forsit, e disè la ocje sangloçant. Usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. Tenti sù che ti salvi ben jo dal lôf, al rispuindè il marangon. Dit chest, al fasè sù une casse di len, al metè dentri la ocje e daspò le inclaudà in maniere che no podeve plui vierzisi. Infin i disè ae ocje: Cuant che al rivarà il lôf, sta cuiete li dentri, cence vierzi il bec, e tu sarâs salve. E rivà la gnot e al rivà ancje il lôf. Al zirà ator ator de casse, al sgarfà tai cjantons, ma nol rivà adore a vierzile. Al veve però il suspiet che la ocje e fos li dentri e le clamà: Ocje, ven fûr di li! Ma nissun no rispuindè. Alore al provà a cirîle tai contors, ma no le cjatà di nissune bande. Aromai al stave par cricâ il dì, e al lôf no i restà altri che lâ vie cun chel bon savôr tal nâs. La dì dopo, il lôf al tornà a cjatâ lis dôs ocjis, tornadis tal bosc a cirî la lôr amie, e ur disè: Usgnot passade o ai mangjade la plui grande, e usgnot o vignarai a mangjâ chê di mieç. Sintint chês peraulis, lis dôs ocjis a tacarin a vaî tant che un stricei. Torne intal sierai e jo o cjatarai un scuindarili tal bosc, e disè chê di mieç. E cussì a faserin. Cjamine che ti cjamine, la ocje di mieç si intopà intun muredôr che i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu vais? Eh, no aio di vaî, e rispuindè, savint che usgnot il lôf al vignarà a mangjâmi. No sta vê pôre, ti salvi jo di chel brut lôf, al rispuindè l'om. E al fasè sù une cjasute di modons. Al metè dentri la ocje, al sierà la cjase di ogni bande e prime di lâ vie I racomandà che se al ves vût di vignî il lôf, e varès vût di stâ cidine e no rispuindi. La ocje lu ringracià e e spietà che e rivàs la gnot. Un pocje di fufe le veve, si capìs, e dopo cualchi ore e sintì il sunsûr di çatis che a ziravin tor ator de cjasute. Ocje, ven fûr, o sai ben che tu sês li dentri. La ocje si vuardà dal vierzi il bec e e restà cuiete e cidine. Di fûr il lôf al scugnì rindisi, tornant indaûr pe strade fate e cu la panze vueide. Tal doman, la ocje plui piçule e tornà tal bosc, cu la sperance di cjatâ chês altris dôs, ma e cjatà dome il lôf, che a pene che le olmà i disè che chê sere al sarès vignût a mangjâle. Chê alore e scjampà vie pal bosc, fin che e cjatà un fari, che a viodile cussì disperade i domandà: Ce âstu po, ocje, che tu sês cussì avilide? La ocjute i contà dute la storie, e il fari i rispuindè di no stâ in pinsîr, che al varès sistemât lui il lôf, une volte par simpri. Al fasè sù une cjasute di fier, cence puartis, ma cuntun biel spolert e un cjamin juste parsore. Al puartà dongje une grande cjalderie plene di aghe e un pôcs di lens, e al sierà dentri la ocje. I disè di fâ bulî la aghe fin di sere e i spiegà cemût fâ par sistemâ il lôf. Sì che duncje e rivà la gnot e infin il lôf si fasè viodi. Ocje, dulà sêstu? Al berghelà. Oi, lôf, o soi sierade chi dentri, e rispuindè. Ben, alore vierzimi la puarte, che no rivi a cjatâle, al disè chel altri. Ma lôf, e ribatè la ocje, no son puartis culì. O soi vignude dentri pal cjamin jo. Po ben, alore o vignarai jù pal cjamin ancje jo. Dit chest, al montà sul cuviert de cjasute e po al jentrà intal cjamin par lâ jù. Ma al finì dret dentri de cjalderie. E la ocje e fo salve. A buinore a la matine, veju il gjal e la gjaline. Mandi! Saludaitle ben cun me, la simiute colôr cafè. Mandi! Oh, ma al salût nus mancje une. Sigûr, la vacje brune, mandi! Paveis, moscjis, furmiis, caiuts. Ce biel amîs al è il ream dai fruts. Tu âs di viodi in ce maniere si palese la pantere, tu âs di viodi in ce maniere si palese propit chi. Tu âs di viodi in ce maniere si palese la pantere, tu âs di viodi in ce maniere si palese propit chi. Tu âs di viodi in ce maniere si palese la pantere, tu âs di viodi in ce maniere si palese propit chi. âs di viodi in ce maniere si palese la pantere, tu âs di viodi in ce maniere si palese propit chi. Vigji, biel. Âstu sintût ce bielis aventuris che nus à contât Desirée? Sì, e je vere. I paîs sot aghe, cu lis lôr trasformazions, nus mostrin che la nature e vinç simpri. Alighis tal puest de jerbe, o pes e gjambars di aghe dolce tal puest de int e des bestiis. A son lûcs misteriôs. Pense che e je une liende dal puest che e conte dal spirt di pre Basili che al protêç lis cjasis di redone dai dispiets di une strie che e je a stâ li dongje. Mancul mâl che al è lui che al ten di cont lis cjasis dai nestris amîs pessuts. Eh sì, amîs, a son propite une vore interessantis lis storiis dal nestri Friûl e jo o soi propit contentone di scuvierzilis cun vualtris. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.